Beyaz bal, Kazakistan'ın temiz doğasında özellikle çiçeklerin nektarından arılar tarafından toplanarak üretilen nadir ve kaliteli bir bal türüdür. Kazakistan'ın geniş bozkırlarında ve verimli çiçekli alanlarında yetişen çeşitli çiçeklerden elde edilen bu bal, beyaz renk tonuyla ve hafif, hoş tadıyla tanınır. Beyaz bal, genellikle çiçeklerin saf özlerinden elde edildiği için lezzeti tatlı ve zarif olur. Kristalleşme süresi oldukça uzun olan bu bal, tamamen doğal ve saf bir üründür. Doğal antibakteriyel özellikleri sayesinde enfeksiyonlara karşı koruma sağlar ve cilt sağlığını iyileştirir. Beyaz bal, hafif tadı ve sağlık faydaları ile kahvaltılardan tatlılara, içeceklerden cilt bakımına kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir.